Le zumtu u le nau, tuihzan caan ah hiti vekin Pathian thu thawn pawlawknak caan ṭha kan ngah ih lungawi ngaingai. Hi tulai nat hri ṭha lo a len ruangah khawmawknak tla kan khawm aw thei nawn lo ih kar hnihnak lai a si thlang tikah taksa dan tak khalin, thlarau lam khalin kawhhran mi le fa pawl hi hmunkhat ih khawmawk le tonkhawmawk le Pathian biak tlangkhawm tla hi a ngai um zet ih, tuiṭum ah hiti vekin Pathian thu thawn thazaang lakkhawmnak caan ṭha ka ngah hi ka lungawi ngaingai si ti kha a hmaisa in ka rel duh. Pathian thu ih thazaang kan lakkhawmnak ding bungcang ka hrilmi cu Matthai bung 6 cang 31 ihsin 32 tiang ka run siar ding. Curuangah ei ding thuhla le sinfen ding thuhla khui in so kan ngah ding, tiin donhar in um hlah uh. Hi pawl cu Bawipa thei lo khawvel pawl in an helhkam ringringmi an si. Vancung ih a ummi nan Pa in hi thil pawl hi nan ṭulzia cu a thei a si. Cuhnakin Pathian uknak le a felnak hawl hmaisa uhla, thil dang hmuahhmuah cu a lo pe bet ding a si. Himi Baibal bungcang sirhsan in thulu ih ka bun duhmi cu, donhar in um hlah uh, a ram le a felnak hawl hmaisa sawn uh timi thupi hmangin Pathian thu kan ruat tlangkhawm ding si. Hi kan theih fingfing vekin tulai natnak ih ruangah a phunphun in kan thin a har ih, cumi ah kan Baibal kan siarmi ah khan Jesuh Khrih in, donhar in, ziang thuhla hmanah donhar in um hlah uh, tiah in ti ih, cumi kha a hmaisa ah kan rel ding ih, hitawk zawn ah thazaang kan lak ding ka duhmi cu Martha le Mari ih thuhla thaw khan si ih, Baibal bungcang cu kan siar nawn lo mai ding. Martha le Mari hi unau cu an si ko nain an inn ah Jesuh a thleng ih an dinhmun cu a dang aw viarviar a si. Inn khat ah um fingfing in unau rori si hmansehla dinhmun dang zet ih a um theih ti hi hitei unau hnen ihsin kan hmu thei si. Martha cu an innsungsang ah buai zelzel in a um ih, culai ah Mari sawntu cu Jesuh ih kehram ah hnangam tein a um ti kan hmu. Cuti vekin tulai hitivek natnak hri ṭha lo boruak kan hon ton tikah zumtu pawl kan umdan tla hi a dang aw viarviar thei men ding. Hrekkhat cu Martha vek ih buai zet tla kan um ding. Ih buai ding khal cu khatlam ah cun minung zawn tak cun a awm ih, keimah ih theihnak cin ah phei cun tu vek ih a ram pum huap, leilung tlun pumpi huap ih biakinn khar ṭul khawp ih kan um hi a voikhatnak si in ka thei ih, biakinn kan khar ih training siseh, lungawi thusim ti pawl khal kan cawl ih, cun tlawngkai pawl khal an cawl ṭheh ih, cule kan thin a har vivo bet ih thuthang theih kan cak ih, ziangha tulai ah thuthar a um maw tiin thuthang kan hun hawl tikah thutheih kan duh zet nain cuih kan thutheihmi cun kanmah ah donharnak an run thlen lala ih, hi natnak hi kiam lam ai cun tuini tiangah hin a pung vivo lam cu a si ih, a thi sayin tla an pung vivo ti kan thei ih, hiang thuhla pawl lawng hon ruah tikah cun donhar lo ih um khal a theih lo ih, hrekkhat phei cu an donhar tuk ih ruangah Covid, coronavirus timi hi a nambat zawngin an ṭuat ih, 666 a si ti tiang ih rak hrilhfiahtu tla an um ih, cuang pawl cu an donharnak kha an fehpi, an thinlung an fehpi tuk ruangih donharnak thawi khat an si hmel ih, Martha vek ih buai kan um ding. Ziang ruangah ha Martha kha ti a buai ti kan ti si le, anih cu Jesuh ih kehram ah um men loin, kan ei ding kan nei lo pang kei, a tikcu ah rawlsuan tla ka ṭheh lo pang kei, ti ih leitlun thil ih a buai ruangah, tiah kan ti thei ding. Cuti vekin tuini khalah hin leilung tlun thil zawng ih kan ruat ih Jesuh ih kehram ih kan um lo a si ahcun thinphang le mangbang ih um a ol ngaingai a si. Asinain Jesuh Khrih cun in simmi cu kan ei in ding thu ah siseh, sinfen ding thuhla ah siseh, zianghman donhar ding a um lo, tiah in ti ih, tulai nat khal hi kannih zumtu hrangah cun zianghman ṭih ding a um hran lo ih, ziangahtile ziangkim titheitu Pathian kan nei ruangah cuih Pathian ih kilhimnak a hnen le a kehram ih kan um hnuhnu cun kan hrangah ṭih ding pakhat hman a um lo a si ti kha a hmaisa in ka rel duh ih, Jesuh in Matthai bung 11 cang 28 ih a simmi cu, "Nannih phurrit a phurmi le zonzaih a tuarmi pawl, ka hnenah ra uh, colhdamnak ka lo pe ding," tiah a ti. Cuvekin kannih khal tuiṭum kan boruak ih ruangah donharnak a phunphun nei tla tampi kan um men ding. Cuangmi pawl ciah cu si Jesuh Khrih in, "Ka hnenah ra uhla colhdamnak ka lo pe ding," timi cu. Curuangah Mari vekin leilung tlun thil ah buai nawn loin Jesuh ih a ṭongmi cu, a ṭulmi cu pakhat lawng a si, cumi cu Mari in a co ngah a ti ih, cucu thil dang si loin Pathian thu Jesuh ih kehram ih tlanlut hi zumtu pawl ih kan ti dingmi a si. Jesuh Khrih neitu ciocio hi lungphang zet ih umtu ah kan cang sawn pang kei ti a phan um nasa ih, Jesuh Khrih leitlun a tlanlen lai khalah Galilee tili ah a dungthluntu pawl thawn an veivak ih lawng in thlisia a hran tikah an kiangah Jesuh Khrih a um ti thei cingin lungphang zetin, "Bawipa, Bawipa, in run aw, kan thi thluh zik thlang a si hi," tiah an ti ih, an kiangah Jesuh Khrih um rori si in lungphang zet ih an um kha Jesuh cun a duh lo ih, an sim vek le an dil vek cun thlisia cu a daiter ih tilet tho pawl hmuahhmuah khal a rehter ṭheh. Asinain a ṭongmi cu, "Nan zumnak khui ah so a si?" tiah a kam khat deuh hngehnge a si kha. Cuvekin kannih khal Jesuh Khrih kan zumnak hi tuvek tikcu caan ah hin a langnak ding caan si ih, khawvel mi pawl vek ih donhar tuk ding kan si lo ih, ziangkim titheitu Pathian neitu kan si. Cule kan donhar loh ding ih in duhnak san pakhat le cu ziang si ti le, Piter kuat khatnak bung 5 cang 7 kan zoh asile, nan donharnak pawl hmuahhmuah cu a hnenah ṭhum uh. Ziangahtile anih cu nan zawn a lo ruattu a si, tiah a ti. Pathian kan nei ti men si loin, cuih Pathian cu ziangkim titheitu a si ih, cuih ziangkim tithei Pathian cun kannih a fale pawl hi kan zawn in ruat ngaingai a si. Hi natnak thuhla ah siseh, kan ei le in ding thuhla ah le kan sin le fen ding thuhla tiangin ziangkim hi kan zawn in ruattu Pathian kan neih ruangah cuih kan donharnak pawl hmuahhmuah cu Pathian hnenah kan ṭhum asile Bawipa in minung ih pek theih lomi hnangam daihnak thawn in thuam khat ding a si. Curuangah tuihsan caan ah a hmaisa ih ka sawm awk duhmi cu donhar in um hlah uh in ti vekin kan thinlung thlaphannak pawl hmuahhmuah Bawipa ih hnenah kan hlan kei uh. Cuti vek ih kan hlan asile Habakuk khal kha a san lai ah harsatnak an rak tong ve. Amah lawngte cuih a harsatnak cu Pathian hnenah a thlen ih, "Bawipa, ziang so hi thu ah thlen theihter in duh?" tiah Bawipa a ron tikah Bawipa in a thuthup a sim ih, "Ziangvek tlukin minung lamah tlasam in um hmansehla Bawipa ih hnenah cun ka lungawi thotho ding a si," tiah tetti a khan sal thei si. Cuvekin kannih khal kan donhar caan ah Jesuh ih kehram ah kan tlan lut asile minung ih pek theih lomi hnangamnak Jesuh ih hnen ihsin kan co ve ding a si ti kha hmaisa kan sawm duhmi si. Cule hnangamte ih um men dingin Jesuh in in sim lo ih, a sim betmi pakhat cu ziang si ti le, cang 33nak ah, "A ram le a felnak hawl hmaisa uh," tiah a ti. Curuangah hnangamte ih kanmah tein kan um men ding ti mai kha a ngah lo ih, zumtu cun tuvek caan ah Bawipa Pathian uknak le a ram, Pathian in ziangha tuahter in duhmi ti lam tla hi kan thlir tel ding hi a thupi ngaingaimi a si. Cumi cu hmun thum ah ṭhen in tuzan caan ah kan ruah tlang ding ka duh i, pakhatnak cu ziang si ti le, kan bulpak nunnak le Pathian thawi kan karlak siseh, kawhhran thawi kan karlak tiin ret sehla. Tuiṭum natnak ruang i lar zetmi pakhat cu ziang si ti le, hmaihuhnak hi si. Hmaihuhnak hi a cem zut zo hngal i, mankhung zetin 700, 1000 lam tiangin an zuar i, asinain tuzan caan ahcun hmaihuhnak hlit dingin kan sawm a duh i, a atthlak zet dah tla kan ruat men ding nain, hi taksa hmaihuhnak ka rel tummi si loin, kanmah le Pathian karlak i kan nundan sawn kha fiang zet i kan zoh ding ka duhmi thu ka rel duhnak sawn si. Hi natnak a um ruangah hin rinlo paral ah thi thei kan si ti hi zokhal i kan theih fiangmi si i, cuti i si ruangah kan nunnak ah Pathian thawi kan zumawknak ah hin thuhmi um loin kan zohhliah awk a ṭul. Ziangahtile Pathian in leilung tlun i harsatnak, natnak tivek hi tuiṭum lawngah a thlenter si lo i, Baibal sung khalah natnak a phunphun a rak thlengter dah zo i, a tlangpi thu i a thlenternak san cu zumlotu pawl in Pathian thilti theizia an hmuh theinak dingah siseh, cun zumtu nundan ṭha lo nun a simnak ah siseh a hmang i, cun zumlotu pawl hremnak khalah siseh a hmang ṭheu i, cun zumtu pawl khal in harsatnak kan tuarnak hmun ihsin kan zumnak a ṭhansoh theinak dingah tla a thlenter ṭheu i, cumi ah tuiṭum ah kanmah le kanmah kan zoh awk ding ka duh bikmi cu Pathian thawi kan karlak ah ziangha dik lo a um, fel lomi a um maw ti hi zoh aw cio sehla, kan sual ruangah hi thil a thleng kan tinak si loin, hivek caan ah hin mai nun zoh diknak remcang ah la sehla cucun kan hlawh phah zet ding. Ziangahtile Jesuh Khrih in nundan ṭhin hi a thupiter zet i, leitlun a rat san cu Pathian ram din dingah a si i ruangah a rat ve ten cuih thu cu a phuang i, nan nundan ṭhin uh, nan nundan nan ṭhin lo ahcun hi ram sungah nan lut thei lo ding, tiin voi tampi a sim i, cun ṭumkhat cu Thuthang ṭha a phuannak ah mi in Galilee mi pawl Pathian bia ding i an rat lai ah Herod in a thah thu kha an ra sim. Cutik khalah, e, khang pawl kha an sual hleice ruangah maw si an thih? Si lo ve, nannih khal nan nundan nan ṭhin lo ahcun nan thi thotho ding a si, tiah a ti i, curuangah nundan ṭhin hi Pathian in in duh zet i, Pathian thawi kan karlak ah hin ziangha ṭhin ding kan neih ve, rem ding kan neih ve ti hi kan nunnak ah cek aw cio sehla, hlon ding a ummi hlon in Pathian lamah ke kan kar a si le, cucu kanmah ah hlawknak kan hmu thei ding a si. A ram le a felnak hawl hmaisa uh in ti vekin Pathian ram thawi kan nundan a mil aw lomi a ummi kha kan hlon hloh thei a si le, cucu kan hrangah tampi hlawknak kan ngah thei ding a si. Jeim bung 4 cang 8 kan zoh si le, Pathian naih uh, cule anih in a lo naih ve ding, tiah a ti. Curuangah kannih khal Pathian kan naih i, biakinn lam i kan khawmawknak khal tu ah khawm aw thei lo khal sehla, Pathian in thluasuah in pekmi ṭhenhra ṭhenkhat thuhla ah siseh, cun peknak dang khalah siseh, kan biakinn saknak ding hrang peknak thuhla lam khalah sisehla, theitawpi ṭan la vivo thotho ding kan si i, cuang lam khal daithlang cuang loin kan hotu pawl in in rak than ṭheu vekin kan OA hnen khalah a thun thei i, bial vehvaitu pawl hnen khalah a thun theih ringring a si ti thei in Pathian thawi kan karlak ah a ṭha thei bik i nun kan tum pei. Cun a ram le a felnak hawl hmaisa uh timi a pahnihnak i kan zoh ding ka duhmi cu ziang si ti le kan innsang ah si. Kan innsang nundan ah hin kan zoh awk ding ka duh. Khawsia i polhmi pa kha Jesuh in a sung i ta khawsia a dawi suak i, cule cu pa cu a lungawi tuk i Jesuh hnenah, "E, na dungah na fehnak tinkim ah ka lo thlun ding," tiah a ti. Jesuh in, "Si e, in thlun duh ahcun in thlun aw," a ti lo. "Si hlah e, na inn ah tlung sawn awla Pathian i a lo tuahsakmi va sim sawn aw," tiah a ti. A inn i tlun a fial sawn daih a si. Cutivek deuh in Kannih zumtu tampi hi innsang feh kaan ih rawngbawlnak ih tui zet tla kan um tla si men ding. Cu lawng si loin santiluan dawi in tulai ah nasa zetin ke kan kar ih kan innsang ngaihsak nawn loin leilung tlun thil le ri lamah kan tlan nasa. A ṭul khal a rak ṭul deuh si ding. Tuihlan ahcun ei le in kan rak ngah thei ṭawkṭawk a si ahcun kan lung a awi mai. Sinan tulai ahcun sanman kan duh ve ih mi neih zawng phone si maw, bike si maw, a phunphun mi neih zawng neih ve kan duh tikah cun nasa zet ih ṭan cu a rak ṭul ngai, hnaṭuan khal a rak ṭul ngai. Amah lawngte kan luan tuk si rih maw aw ti ding deuh khop hin mai innsang hi kan tlansan thluh thlang ih, curuangah kan inn lamah kir tahratin tuiṭum ih thil thleng tla hi Pathian in kan inn lam ih kan kir theinak dingah rem a ruat si pei maw aw ti tiangin ka rak ruat ih, ziangahtile zokhal leng suak loin mai inn ah khum awk cio ding ti hi thusuah a si tikah, himi hi ziang khalah siar lo ih um men loin kan innsang hrangah caan ṭha laknak ih kan hman a ṭul ngaingai. Nehemiah thuanthu kan zoh asile Nehemiah kha an ram kulhnak Jerusalem kulh pawl hmuahhmuah a siat ṭheh ti a theih tikah a hmaisa bik ah Pathian hnenah thla a cam ih, cuihsin siangpahrang hnenah a dil ih a ram ah a tlung ih an ram siatnak pawl hmuahhmuah a va zoh thluh hnuah mipi pawl a sawm ih ram kulhnak, Jerusalem kulhnak cu an din a si. Sinain cuti an von din tikah cun thil olte men a rak si lo. Harsatnak a phunphun an tong ih Tobia ti pawl in hmuhsuam zetin, "E, khai nannih khuakulhnak tuahmi cu sehal khal in pah sehla a bal mai ding," ti tiangin hmuhsuamnak thawn an rak dokalh ciamco. Cumi laifang ih a ṭongmi cu ziang si tile Israel mipi pawl hnenah thazaang a pe ih, "E, nan nupi pawl, nan fate pawl, nan innsang ruat in do uh," tiah thazaang a pe ih, cuti vekin khatlam ah ral hriamhrei kai in khatlam ah hnaṭuan phah in an do tikah Jerusalem kulh cu an tuah ṭha a si. Cuvekin kan innsang nun tuah ṭhatnak ding khalah hin harsatnak tampi um ding. Nu le pa kan pehtlaih awknak ihsi thokin hrekkhat cu pehtlaih awknak ṭha mumal nawn lo, fate kan nei zo laklawh si ti ruangih um men fangfang tla kan um men thei. Curuangah tui caan hi caan ṭha ah la in kan innsungsang pakhat le pakhat kan zom awknak, nu le pa le fate thawi kan zom awknak khal a ṭha thei bik ih zom awknak ṭha, innsang ṭha kan din theinak dingah nasa zet ih ṭan kan lak ve cu ṭul si. Cun a neta lamah venghnen hrangah, venghnen kan ti tikah kan inn venghnen lawng kan tinak si loin Jesuh ih a simfiangmi cu Samari miṭha thuhla ah kan hmu thei ih ral khal asile a ṭulmi pawl bom kha venghnen hrangih ṭhatsuah a si, tiah a ti ih tulai hi hritlang, hi hri ṭha lo a rung tlan len ihsi in kan rel ṭheu tlangpi mi cu ziang si tile leng suak vak lo ding, mai inn ah khum awk ding ti si ih, sinain himi hi mi hnenah va feh lo ih um ding ti lawng ih kan tawp a si ahcun kan pehtlaih awknak hi a siat ve pang ke ti hi a phan um nasa ih, cumi cu a poi nasa ding. Cuti vek ih kan fehpi ahcun pehtlaih awknak siat ding tiang khop ih inn lam suahsan, inn lam ih khum awk ding tinak phei cu a si cuang lo ih, kan kiang le kap ah zoha harsa um ti hi zumtu pawl cun kan zoh ringring ding hi a ṭulmi a si. Ziangahtile zumtu pawl cu Filip bung 3 cang 20 kan zoh asile vankhua le timi kan si ih, hiti vek ih harsat mangbang a um caan ah midang bawmtu ding kan si ti hi kan thei awk tharsal ding ka duh nasa. Tuiṭum lawngah hi vek thil a rak thleng lo ih kum zabi palinak ah nat hri ṭha lo Rom ram ah a rak thleng dah zo ih, cuih Rom ram ih a rak thlen ṭum ahcun zumtu pawl ih nundan hi zohṭhim tlak nasa. Ziang an tuah ti sile, nat hri ṭha lo a tlun ih ruangah inn sungah khum aw ta mai in um loin, harsatnak a tuartu pawl, mithi pawl an va phum ih, mina pawl an tuamhlawm ih, cun ei in ding tlasam pawl hnenah ei in ding pe in theitawp suah in ṭan an la. Eusebia ih a rak ngahnak phei ahcun zumtu pawl cuti vek ih ṭan an lak ih ruangah khai nat hri ṭha lo a rung ṭheh le ve tein Rom khua ih a ummi pawl ih an kah ih suak tam bikmi cu zumtu pawl thangṭhatnak hla in a khat ṭheh a ti. Ziang ruangah tile zumtu pawl in khai harsatnak an ton caan ah mi bawmtu ah an ṭang ih mi tampi hrangah an nun an pek tikah mi tampi in Pathian khal an hmuh in an thangṭhat phah a si. Cuvekin kannih khal tuvek ih harsat mangbang kan ton caan ah mahte um mai loin a ram le a felnak hawl hmaisa aw ti vekin Pathian thu cu Jesuh Khrih khal amai zawn ruat loin mi hrang zawn ruat ih mi hrang ih nun pe a si vekin kannih khal kan ralring lo ding tinak cu si lo nain ralring phah tho si in mi hrangah kan nunnak kan pek ve ding hi Pathian in in duhsakmi a si ti hi tuzan caan ah kan theih ding ka duhmi a si. Curuangah a hmaisa kan rel zo vekin donhar in um hlah uh, a ram le a felnak hawl hmaisa sawn uh ti a si vekin kannih zumtu a fale te pawl khal donhar ih um loin Pathian ih ṭaang sungah kan um a si tiin hnangam tein umtu kan si ih Bawipa in ziangha tuahter in duhmi ti kha hawl sawn in kanmai bulpak nun ah siseh, kawhhran lamah siseh, innsang ah siseh, kan veng le hnen harsatnak a tuartu pawl hnenah Pathian duhdan vek ih bawmtu ṭha kan si cio theinak dingah Pathian a thu malza in sawmsak seh.